Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Para pemirsa yang dirahmati oleh Allah, alhamdulillah wa syukrillah ala nikmatillah, kita semuanya masih diberi kesempatan jumpa kembali dalam kajian kitab Mabadiul Fiqih. Adapun kajian kita pada pagi hari ini mengenai ghuslul mayit, bagaimana tata cara memandikan mayit. Bagaimana kita merawat mayit ini adalah wafatnya, mati syahid, dan bagaimana merawat mayat yang keluron ya, kalau orang Jawa mengatakan keluron. Bagaimana tata cara kita di dalam mengiringi mayit selama kita membawa mayit itu dari rumah duka ke peristirahatan terakhir, ke pemakaman, bagaimana tata cara kita sesuai dengan ilmu fikihnya. Dan begitu juga kita akan membahas bagaimana tata cara menguburkan mayit. Para pemirsa yang dirahmati oleh Allah, di sini juga membahas masalah kaifiyah sholat jenazah. Kita akan bahas dalam kitab Mabadiul Fiqih ini. Mari langsung saja kita bacakan kitabnya, dan saya harapkan Anda sekalian tetap semangat mengikuti kajian kitab Mabadiul Fiqih ini. Mudah-mudahan keikutsertaan kita semuanya ya dalam mengikuti kajian ini mendapatkan pahala yang banyak dari Allah Subhanahu wa taala sebagai amal sholihah, amal yang soleh, dan kita nanti akan dijadikan oleh Allah menjadi orang-orang yang bahagia di dunia dan di akhirat. Selamat menyaksikan. Bismillahirrahmanirrahim. Sholatul janazahti utawi iku nerangake sholat jenazah. Ini bab mengenai pembahasan sholat jenazah. Ma utawi iki iku yajibu barang kang wajib iya ma lil mayiti keduwe mayit. Ghuslul mayiti utawi ngedusi mayit al muslimi kang Islam, wa takfinuhu lan mulesi mayit, wa hamluhu lan mikul mayit, wa sholatu lan nyalati alaihi ing atase mayit, wa tafnuhu lan mendem mayit, fardu kifayatin iku fardu kifayah. Ini adalah menerangkan sholat jenazah, apa saja yang kita harus lakukan terhadap mayit, diantaranya memandikan mayit, mengkafani mayit, lalu memikul mayit atau membawa mayit ke peristirahatan terakhir, menyolati dan atau mengkuburkan. Semuanya itu adalah hukumnya fardu kifayah. Kaifiyatul husli utawi iki iku carane ngedusi mayit. Yusalul mayitu den dusi sapa mayit salasa marratin kelawan kaping 3 pira-pira ambalan. Al ula utawi kang kawitan bisiderit iku kelawan godhong widara. Ausabune utawa banyu sabun. Wasaniyatu utawi kang kaping pindho bimain korohin iku kelawan banyu kang bersih.
Wasalisu utawi kang kaping telu fiha iku ing dalam kang kaping telu qalilun utawi titik kafurin kapur barus biar wangi. Jadi kaifiyah memandikan mayat itu diantaranya cara memandikannya itu ada tiga kali basuhan. Basuhan yang pertama airnya kita campur dengan sabun, bisitrin atau kodong widara ya. Wasani dan yang keduanya dengan air yang bersih. Dan yang ketiga dengan sedikit dicampuri kapur barus ya biar wangi. Wal afdalu utawi kang luwih utama ayu kafana iku yen to ngafani utawa ngulesi ar-rajulu sapa wong lanang mayit orang laki-laki fi salasi lafaifa ing dalem telu pira-pira lapis. Laisa fiha kang ora ana iku ing dalem telung lapis komisun apa komis atau kamis wala imamatun lan ora serban. Wal mar'atu utawi kang wadon tukafanu den iku den ulesi ya wadon biizarin kelawan dengan jari wakhimarin lan mukena wakomisin lan klambi kurung walafa fatani lan rong lapis. Dan lebih afdolnya apabila kita mengkafani mayit laki-laki yaitu dengan 3 lapis kain ya. Akan tetapi tidak dilapisi dengan gamis baju ya ataupun serban. Ini nggak boleh. Lebih baik 3 lapis kain saja cukup. Akan tetapi bagi mayit wanita itu dikasih jari ya atau mau kena enggak apa-apa. Komisin lan kelambi kurung. Lalu dilapisi dengan apa? 2 lapis kain. Kaifiyatus sholati utawi kaifiyahe martelake nyalati alal mayyiti ing atase mayit. Al awal niyatus sholati iku niat nyolati alal mayyiti ing atase mayit. Pertama niat at-takbiru kang kapindo takbir alaihi ngantase mayit arba marratin kelawan petang ambalan. Kaping telu qiraatul Fatihati maca Fatihah ba'da takbiratil ula ing dalem sawise takbir kang kawitan. Nomor 4 as-sholatu maca sholawat ala nabi ing tasing Nabi Muhammad ba'da takbirati ing dalem sawise takbir. Takbirati tsaniyah takbir kang kaping pindho. Kang nomor 5 ad-doa iku doa ke lil mayyiti marang mayit ba'da salisati sawise takbir kang kaping 3. Takbir kang takbir kang kaping 4 assalamu salam ba'da rabi'ati sawise takbir kang kaping 4. Kaifiyah salat mayit yang pertama adalah niat salat atas mayit ya. Lalu berapa takbir? Takbirnya 4 kali ya. Setelah takbir pertama kita membaca Fatihah dan takbir kedua kita membaca sholawat atas Nabi dan yang ketiga kita takbir yang ketiga doa kepada si mayit dan yang keempat salam ya. Sebelum salam itu mendoakan juga. Asyahidu utawi iki iku wong mati syahid wasyiktu lan bayi kluron layu zalu ora kena tentusi
Sapa asyahidu wong kang mati syahid fi harbin ing dalam peperangan mahal kufari sartane pira-pira wong kafir wala yusalla lan ora kena den salati alaihi sapa mati syahid wasyiktu utawi bayi kluron iku yu salu den dusi ya bayi kluron in nufikha lamun wis den tiupake fihi ing dalem ya bayi kluron ar-ruh apa roh wa yusalla lan den salati sapa bayi sing kluron in soroha lamun jerit sapa bayi kluron. Nah, bagi orang yang mati syahid dan lahir keguguran, orang yang mati syahid di dalam peperangan memerangi orang-orang kafir itu tidak boleh dimandikan dan tidak boleh disolati. Adapun anak yang mati keguguran itu dimandikan tanpa disolati mayatnya. Jika rohnya sudah ditiupkan dalam tubuhnya atau sudah bergerak-gerak waktu lahir dan selain memandikan juga, maka anak keluran itu disolati juga. Apabila anak itu menjerit, yakni terdengar suara sewaktu dilahirkan sekalipun hanya perlahan-lahan. Tasyyi'ul mayyiti utawi ngiringi mayit iku sunnatun sunnah wa yustahabbu lan den sunnatake lil musyayyi' ketuwe wong kang ngiringi mayit ayat taqaddama apa yen to dinginake ya wong sing ngiringi jenazah amamal janazati ing dalem ngarepe jenazah wa yukrahu lan den makruhake apa rafu sauti banterake swara bidzikri kelawan dzikir wa qiraatil qur'ani lan maca Qur'an wa man lan utawi sapane wong arata ing ngarepake sapa man ayat kurullaha ing yen to dzikir ya man ing Allah tegese pengiring man faliyat kurhu moko becik dikira sapa man ing Allah fi sirrihi ing dalam atine man liqaulihi sallallahu alaihi wasallam krana pengendikane jeung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tatba'u ojo ngetutake sira kabeh ngetut mbureni sira kabeh al janazah ing jenazah bisautin kelawan swara wala naril lan ora kelawan geni. Jadi menurut keterangan di sini bahwasanya mengantarkan mayat atau jenazah itu hukumnya sunnah dan disunnahkan juga bagi orang-orang yang mengantarkan mayat supaya berjalan lebih dulu di depan mayat dan dimakruhkan mengeraskan suara dengan bacaan dzikir dan bacaan Al-Quran. Ini hukumnya makruh. Hendaknya melakukan zikir tadi dengan sembunyi-sembunyi atau dengan di dalam hati. Karena sabda Nabi SAW, janganlah kamu mengikuti jenazah dengan bersuara dan jangan pula dengan membawa api. Dafnul mayyiti utawi iki iku mendem mayit wajib dafnul mayyiti apa mendem mayit mustaqbilan kali madhep al kiblat ing kiblat wa yusannu lan den sunnataken mendem filahdin ing dalam luang landak wa yusattahul qabru lan den rataake apa kuburan ba'da ayu ammako sakwise yen to den jerukake landak yang ing kuburan walayu benalan ora den bangun alih ing apa kuburan wala yuhassasu lan ora den lepan dilepo apa kuburan wa yahrumulan haram apa naklul mayyiti mendem mayit qabla dafnihi ing dalem sadurunge mendem mayit mindah apa naklul mayiti apa mindah mayit qabla dafnihi ing dalem sadurunge mendem mayit ila mahallin akhara marang panggonan kang weneh atau panggonan kang liya
Drapun dan pendem fihi, drapun dan pendem fihi ya mayit, fihi ing dalam manggonan, walau amina lan senajan aman. Tagoyurhu apa owahe mayit illa kejaba in jarotil adatu, kejaba lumaku apa pengadatan. Bitafnil mauta kelawan mendem wong mati fi ghairi baldatihim ing dalem liyane negarane sing mati, au kana utawa ana apa maituhu matine mayit koriban iku parek min Makkata marang Makkah awil Madinati utawa Madinah. Di sini dijelaskan bahwasanya menguburkan mayit atau wajib menguburkan mayat dengan menghadapkan kiblat dan disunahkan meletakkan pada liang lahat. Disunahkan pula supaya kuburannya itu diratakan sesudah diperdalamkan penggaliannya. Kuburan itu jangan diberi bangunan apa-apa di atasnya dan jangan pula diperkuat dengan dinding. Dan ini diharamkan pula memindahkan mayat itu sebelum dikuburkan untuk dibawa ke tempat yang lain, agar dapat dikuburkan di tempat yang lain tersebut, sekalipun dianggap aman perubahannya, kecuali apabila menurut adat istiadat di kalangan penduduk daerah bahwa mengkuburkan orang mati dilakukan di negeri selain negeri mereka sendiri, atau kematian mayat itu dekat tempatnya dengan kota Mekah atau Madinah, maka boleh dipindahkan ke kedua kota tersebut. Al-buka'u utawi iki iku nangis alal mayyiti ing atase mayit, ya juzu wenang ngopo al-buka'u nangis alal mayyiti ing atase mayit min ghairi nauhin saking tanpa jerit-jerit. Wala syakin lan ora nyuwek-nyuwek saubin klambi, wala syakin saubin lan ora nyuwek-nyuwek klambi, wala darbin lan ora ono gepuk-gepuk khodin yang pipi. Menangis ketika melihat keluarganya yang meninggal ini sebenarnya tidak apa-apa, boleh, asalkan tanpa menangisnya itu tanpa ratapan, ya. Dan boleh menangis itu merobek-robek pakaian dan memukul-mukul pipi sendiri, ini dilarang. Wajar kalau Rasulullah pun pernah, ya, ada sahabatnya sampai beliau meneteskan air matanya. Kematian pamannya Hamzah, Rasulullah menangis terseduh-seduh. At-ta'ziyah tu utawi iki ku ta'ziyah, ta'ziyatun utawi ngerem-ngerem, ngedem-ngedem sahibil musibati wong kang nampa musibah. Iku sunnatun sunnat min tafnil mayyiti kawit saking mendeme mayit ila salasati ayyamin engko 3 pira-pira dina. Wa yustahabu lan den sunnatake anta umat ta'ziyatu apa yen to meratani apa ta'ziyah jami'a aqaribil mayyiti ing sekabehane pira-pira keluarga dekatnya mayit. Takziah ini diharapkan untuk ngedem-ngedem keluarga sahibul musibah, ini sunnah hukumnya. Mulai kapan? Mulai dikuburkan si mayit sampai 3 harinya, dan disunatkan untuk memberitahukan kepada sanak keluarganya secara luas kepada keluarga dekatnya. Adzabu utawi iki iku nyembelih hewan, ta'amulan gawe panganan. Yustahabu dan sunatake lijironi ahlil mayyiti keduwe tanggane
ahli mayit wa astiqoihim lan pira-pira sanak rakete ahli mayit. Ayasnau apa yen to gawe panganan tonggo-tonggo mang lagu marang keluarga kesusahan to aman ing panganan wayab asuna lan ngirimake ya tonggo mang bihi kelawan panganan ilaihi marang sahibul musibah wa yulihuna lan goceki iya tonggo-tonggo alaihim ing atase keluargane mayit sing kesusahan fil akli ing dalem mangan li anal huzna krana setune susah iku kot yamnauhum terkadang nyegah krana susah ing atine anhu saking panganan. Menyembelih dan membuat makanan disunahkan bagi tetangga, keluarga mayat dan kawan-kawannya agar supaya mereka membuat makanan untuk keluarga si mayit yang ditinggalkan dan mengirimkan makanan itu kepada mereka juga menyuruh mereka dengan paksa agar suka makan. Sebab apa? Kadangkala kesedihan itu mencegah keluarga si mayit itu untuk makan. Maksudnya itu karena adanya kesedihan ditinggalkan salah seorang keluarganya yang dicintai lalu tidak suka makan. Jadi diharapkan tetangganya itu untuk ngedem-ngedem mau makan makanan yang disiapkan. Amal istima'u anapun utawi kumpul fi baitil mayyiti ing dalam omai mayit wa i'dadit ta'ami lan nyediaake panganan liman marang wong yajtami'u kang kumpul yoman li ta'ziyati krana ara ta'ziyah fala yajuzu mongko iku ora wenang likauli krana wala yajuzu mongko iku ora wenang kumpul lan ngedangake panganan likaulihi krana dawuhe Jarir bin Abdillah Kuna ono ingsun nautu iku milang-milang ingsun al istima'a ing kumpul ila ahlil mayyiti marang keluargane mayit wasun ahum mut'am lan gawe yo ahli mayit atau ing panganan minaniyahati iku setengah saking sambat-sambat. Ini adapun berkumpul dalam rumah mayat dan mempersiapkan makanan untuk orang-orang yang berkumpul sewaktu bertakziah, maka hal itu tidak diperbolehkan karena hadis Jarir bin Abdullah yang artinya kita semua ini menganggap bahwa berkumpul ke tempat keluarga mayat dan keluarga itu membuatkan makanan untuk orang-orang yang berkumpul itu termasuk ratapan pada mayat. Ya, tapi artinya yang penting tidak membebani keluarga mayat dalam hal ini karena semuanya berharap pada petakziah mengharapkan keluarga si mayit itu juga tidak terlalu sedih ya. Jadi untuk membahagiakan orang yang susah itu disunahkan. Tradisi di negara kita Indonesia biasanya kalau ada kematian tetangga kita datang dengan membawa makanan ataupun beras sembako ya, tentunya untuk menyediakan makanan bagi keluarga si mayit yang ditinggalkan dan para pentakziah. Semoga bermanfaat. Amin. Demikianlah pemirsa uraian dari kitab Mabadiul Fiqih. Mudah-mudahan
Apa yang telah saya sampaikan tadi bermanfaat, berguna bagi kita semuanya. Ada kurang lebihnya, mohon maaf. Mungkin bisa komentar di bawah kolom. Dan kami harap dukungan para pemirsa untuk channel kami, tentunya untuk kemajuan channel kami. Atas dukungannya, kami mengucapkan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.